moin la dan in ti boutik toultan, nou pran komision. Hein, bin, léspas fréshèr. É la, ou na tout zafèr la. In pèrsi, zoignon vèr, konkonm. Ouais, konkonm osi. Bin, nou fé kari tang. Hein. Donk, in ti salad konkonm, bien pimanté. Sivé tang aswar, alor ? Sivé tang. Sivé tang, alor. Ouais. Lé bon, alor, OK, alor. É la, ou na tout zafèr isi dedan, alor ? Bien sir, bien, na tout zafèr isi dedan, bin. Bin, bon, alor, OK. Shak mardi, nou vien rod la mèm. Ouais, sa, sé nout ti taré, sa. Bin. Hein, bin, voilà le patron laba. Koman i lé, le patron ? Lé la mèm. Lé la mèm. Koman i apèl isi ? Le Petit Coin Vert. Le Petit Coin Vert. Lé bon, alor, OK, alor. Mé Calix, néna tout zafèr isi, ke lé vèr, poison, tout, kari, sivé tang, alor. Mé tout lé vèr mèm, la. Hein ? Bin. Alé, bon, alé, mèrsi, hein. Nou remont alor. Sa va, la, lé bon, fine gingn tout zafèr ? Fine gingn tout zafèr, Jean-Claude. Hein. Bin, nou na tout zafèr. Tiens, la bann ti boutik de proksimité, nou na tout zafèr. Bin, tout, tout, tout. Bin, i mank pa rien, hein ? Bin, toultan nou vien la, poukoi ? Hein. Parske nou koné, nana. Bin voilà. Ti poin vèr. Ti poin vèr, hein, de riv. Bin. Hein, voilà. É le marmay lé sinpa, é i sèrv anou toultan bien konm i fo. Voilà, exactement. Bin, hein ? Li lé kontan ou pas la tou lé zour, ou alé. Bin oui, tanzantan, bin. É la, donk, aswar, sé sivé tang. Sivé tang, ki port la piès. Ouais, apré, ou na in ti pintad osi, ouais. Voilà, in ti pintad o ti poi. Hein ? Pou lé pèrsone ki manz pa tang, tèl ke Jean-Claude. Konm moin, ouais, par égzanp, hein. Christelle, Jean-Claude, hein, Toto. Toto osi i manz pa tang. Voilà. Hein. Apré, na inn i manz pa la viann, na fé in ti krevèt èk ti zak bati. Ouais, dakor. Zak bati èk amour, sa. Lé bon. É apré, néna Charline avèk Patrick la, o karèm. Patrick, o karèm, donk, fodra rod in ti brèd pou zot. Mé sa, i trouv dan la kour, non ? Ah, rodé, va rodé, sa néna dan la kour. Oubien dé ti légim, in ti masalé légim, voilà, konmsa, la, ouais. Lé bon, alor, bin, alon, alon. Voilà, nou fine arivé, alor. Nou fé roulé. Alé, alon, alon. La koup kann la fine komansé, hein, ou la vi ? Gard sa, banna sa, sé ke zafèr. Hein ? Ah, sa le, bon. In ti bèl. Banna shanz le modèl, hein. Avan, sété dékroshé. Ouais. La, la mèt in ot sistèm. In ti bobcat pou sa, in bobcat, voilà. Mé té kan sé bobcat, zistoman. In bobcat, sa. Bon, alé, alé, alé. Alé, on y va. I roul. Alé. La rout lé séré. Bin. Banane lé zoli, létshi la an flèr partou. Ah, létshi lé bien, bien, hein. Ah, la, la ti létshi déza, hein. Ouais, ouais. Sèt ané, non, non, létshi, Jean-Claude, hein. Sèt ané, non. Non, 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 létshi, bin, in an sur dé. Ils avaient fait avec Harry Pitou, avec Galou, là. Ah, mon dalon lé la, Olive, bin, Olive. Salut tout le monde, ça va Jean-Claude ? Ça va, ça va. Salut Calix, ça va ? En forme ? Olive, bah, parce qu'il paraît que c'est un fruit qui est pas mal, qui est très chargé en lipides. Ouais. Et ben, moi, apparemment, c'est un pied qui produit l'olive, moi. Ah bon, d'accord, d'accord. C'est l'olivier. L'arbre de la paix, quand même, hein. Paré pa lé vié, sa, l'olivié, hein ? Très vieux, très, très vieux. Très, très vieux. Calix, elle nous avait dit tout à l'heure en passant dans le petit marché là-bas que ce soir, nou sa fé in ti plézir kréol, hein. Ti plézir kréol. É se ti plézir kréol la, nou sa fé in kari tang. In kari tang. Voilà. Oui. Nou na dot ti trik a koté, hein, mé dizon, oui, konm ou la di sa, sa ti port la piès. La piès, sé le kari tang se soir. Ah. Nou na dé zinvité ki vien du Tampon, nou na dé zinvité ki sort l'Entre-Deux. Ouais. Épi mèm dan lékip Kanal Austral. Voilà, voilà, hein. Voilà. Voilà. Donk, nou va komansé par le tang. Regard le tang, la, hein. Hein ? Voilà, ben, j'ai déjà commencé avec quelques-uns. Ouais, ouais, ouais. Kan nou trouv in tang, nou pé pa anpèsh anou de fèr in ti koukou à Hector, hein. Koukou Hector, Hector é Jean-Louis é Sarah. Jean-Louis, sont le maître de Hector, hein. Ah, Hector, oui. Le tangophile. Oui, voilà. Hector, c'est le tang domestique de Jean-Louis, hein. C'est ça. Voilà, hein. Bon, on va le découper en live, j'ai déjà coupé les pattes. Voilà. Et comment tu m'as dit tout à l'heure, là, tu faisais empailler les pattes ? Oui, à l'époque, on faisait empailler les pattes et on faisait un petit collier avec. C'était magnifique, un petit pendentif, quoi, du moins. Et c'était magnifique. Ça ressemble vraiment les doigts de la main, hein. Ah, c'est ça, cinq doigts. Ça, cinq doigts. Ça, cinq doigts. Voilà. Ouais. 32 dents, mi koné pa, mé cinq doigts, lé sir. D'ailleurs, koup son dan. Ah, fé sort sa kalèsh. Ah, voilà. Bon. Bon, ben, nou démar, Jean-Claude. Nou démar, alé, alon. Ouais, nou va suiv lé zétap, hein. Voilà. Ou va suiv lé zétap. Si, je me, quand je découpe. Tiens, regarde. Hop. Sou la min ? T'inquiète pas. Tang lé mèg. Bon, sa. Manz pa sa ? Akoz sa ? Hein. Ah, Inkièt pa, mi lès mon pa. Mi manz pa li, mi kronm ali. Mi lès mon pa. Mé bon, inkièt pa. Ou la fé la, ou la fé bouyi lo tang in ti pé ? Pa, oui, ma fé bouyi dolo, oui, ma mèt fèy tomat dedan. Ouais. Ou la fé bouyi dolo, pi ou mèt lo tang dedan. Ouais. Ou va pa ma tir tout lo san néna si lo viann. Ouais, ouais. Ma mi sa vid ali. Mé solman, i fo pa mi arès avèk lo froid, parske apré, i koup la kuison. I koup, ben voilà. Ouais, i fo. La mi vid ali, mi vid ali ladan, mi lès ali dégouté, apré mi komans ali. Fé frit ali. É voilà. Mi atak ali la. La, avèk ke dolo, avèk fèy, fèy tomat. Fèy tomat, hein. Ouais. Kèl son manièr fé, hein. Pa tout le moun i fé parèy. Ouais. Moin, sé mon manièr. Ma fine lav ali, fine tir le san tout dedan, avèk lo tièd, fèy tomat, mi rotir. Bouyi ali, ouais. Mi zis éshod, voilà. Éshod solman, hein. Bin. É la, ou fé rovnir. Voilà. Donk, ou fé rovnir solman, pa de sèl, pa de poiv, rien, non ? Rien pou linstan, la. Rien pou linstan, hein. Mi di aou apré kan nou démar. Di amoin apré, hein. Mi sa mèt gro sèl dedan. Ou mèt in pé gro sèl dedan ? Oui. Bon. Dopi na lontan. Dopi lékol mèm, sa ou té lé dir. Bin, moin té yèm lékol, moin, lékol té yèm pa moin. La, du gro sèl, hein ? Ouais. Li yèm travay avèk gro sèl, ouais. Ah, mi gingn, mé ti sèl, mi gingn. Ouais. Mon min pa bon. Pa bon. La, mi fé rouzir ali bien. Fé rouzir ali bien. Apré, ou asézone ali. Apré, mi mèt lé zépis o fur é a mezir. É apré, ou fé kui apré, hein. Voilà. Alé, bon, mi rovien talèr. Ouais, mé atann, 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 omoin. Hein ? Fé pasé, kui sa in pé. Bin, ti pé tomat. Ah, sé in pé tomat. Ouais. Lé bon, lé la, la, la. Non, non, sé la. Sé la. Ouais. Tout zépis la, hein ? Ouais. Sa pou donn in ti déglas ali. Déglas in ti pé lo tang. Ouais. Bin la, mi sa koman mèt lo tin. Sa, sé lo tin, tin brézilien ? Bon, tin brézilien, poukoi ? Parske la di konmsa, nou gingn pa alé la boutik, nou gingn pa sorti alé ninport ousa. Fé kui lo manzé èk zépis nana. La, ou fé rovnir bien dopi talèr la, lo tang la, hein. Lé roz la, hein. Lé pa posib ke li lé pa bon la, hein. Non, mi di pa lé pa bon, parske na in pé i yèm pa tro lé rouzi, na in pé i yèm. Ah. Bin, pa fé plézir tout lo moun solman. Ah. Bin, la, lo tin. Lo tin brézilien a lintérièr, li akros in ti pé o fon, la, hein. Li akros in ti pé, la, hein. La, zoignon, non, non, lé bon, lé bon, li akros in ti pé, pa grav, hein. Tang la, i fo fé krouté apré. Ah, i fo fé krouté. I fé dézord osi, hein, de fé dézord, hein. Bin, fé krouté, li bonèr, la, zoignon, hein. Voilà. Zoignon. La, sé in ti pé konm sé pintad ke nou fé laba lot koté. Voilà. Mé sé lo tang ki port la piès la, hein. La piès, sé lo tang. Voilà, hein. Bien fé. É la, sé koi la ? Lay, zinzanm. Lay, zinzanm é ? Bin, in ti pé bé roz. É bé roz ? 5B, 5B. Ah, 5B. Bin. 5 poiv. 5B, sa, bin. Bon, mintnan, mon dalon la, mon komi la, bin, li bèz, moin la, yo. Lay an antié, hein, oliv. Pa pli mal, li. Hein, oliv, sa. La, ou pé ankor soul ali, la, hein ? Sa, la, i fo boir, moin, la, apré. Soul ali, bin. Ah oui, ouais. I fo lo tango. Tango. Ouais. Ou yèm sa, ou manz sa ? Oui, la, pou linstan, mi manz pa. Pou linstan, non, pa ankor. Pou linstan, hein. Ouais. Dimansh, li ma donn fé. Ah, sé pou, mé la ti tang pa la viann. Non, li, li mèm kan la karèm pé manzé, pa vré sa ? Ah non, lé pa tout i fé parèy, pa tout i fé ladorasion parèy. Ouais. Dalou. Dalou. Ouais. Flanm ali la ? Li flanm dan la viann la. Ah, li flanm dan la viann la, alor. Pa bezoin. Bon. Sé de la viann la. Sa brilé ankor, tang la, sa mèt brilé. Déglas ali. Ouais. Apré, hein. Bin, la, mi sa larg in ti tomat dedan. Pa bonpé tomat, alor ? Non, sivé, sivé. Kondiman. Sé zoignon vèr pou apré a la fin, sur le tango. C'est ça, sur le tango. Ça marche. Voilà. Mais après, c'est assez compliqué parce que les tiges même sont grosses, tu vois. Ouais, ouais, ouais. C'est vrai. Arèt aou avèk li. Mé Oliv, mé, é, gard son doi, sé lamour fou. Mé koi, mé koi, mé koi. Sa, la, fé koko lo doi, hein ? Son profésèr té toultan sa, i kout la règ an fèr tou lé zour son doi. Ah bon, té pa di sa ? À mon époque, non. À mon époque, moi, j'ai gagné, moi. J'ai gagné peut-être même plus qu'il en faut. Ah bon ? T'es mauvais élève ou quoi ? Mais la durci-, non, très bon élève, par contre. Ah bon ? Mais ravageur. T'es ravageur ? Ben, je m'ennuyais un peu à l'école, moi, hein. Ah, ouais, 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 ouais. Mais c'est comme ça, les gens qui ont un QI un petit peu plus élevé, là, tu vois. Je m'ennuyais un peu, tu vois. Oui, hein ? Ah ouais. Mais bon, ça s'est arrangé. Voilà. Son erreur a été de me dire, 10, tu passes de classe. 10, c'est bon. Ouais. Ma pa bezoin fors plis ke sa. Non. Le reste du temps, après, tu ennuyais la classe. C'est ça. Non, mais en réalité, j'avais bien plus, mais bon. Ouais, ouais. Pour le fun. Calix, plus fin, je peux pas, je peux pas, Calix, là. Non, mais regarde la grosseur de ta tige, gars. C'est compliqué, hein. Atann, sa sé la grosèr le doi, sa, Olive. Ma fé koi ? Tu vois comment on fait à couper, Calix, les oignons verts ? C'est ça la technique. Konmsa, la. Kol ali la. Dakor ? Mé apré, ou pa gard Nounours koman i a zoignon vèr, atann, ma mont aou. Kouto i koup pa si, hein. Kouto la, sab. Ah, tu vois, oh, mé lès azot zoignon vèr, tu as vu, tu as vu, tu as vu, gars ? Ah, mé sa mèt tomat. Regarde ça, regarde ça. In ti pé tomat la dsi. Ah, tomat la. Un petit peu seulement, hein, alors, on va pas mettre beaucoup de tomates, hein. Parèy, demoun dan le sid i mèt pa bonpé tomat, sé vré sa ? Prèsk pa. Mé bon, é lo ti koukou a fé aou, Jean-Louis ? Té, Jean-Louis Claire. Ah. Li lé bien klèr, li. Ah bon ? Bin, mé li apèl Claire. Bin, té bon son ti manzé avèk Sarah, hein. Pi son fis, le pèrkisionis. Ouais, ouais. I doi ni isi, zot la, bientôt. Dakor, alor. Alé, bon. An tou ka, mèrsi bien pou zot repa. Ah oui. Sé in plézir. La, avèk sa, mi lès ali kui, tomat la, apré mi mèt in ti pé de vin, apré de lo. Lé bon. Prépar. La sos, mèt dé ti zoignon vèr dedan. Mé lès le fèy konbava pou mèt an dernié, hein. Alé, ti na kamarad la ? Hein ? Kamarad. Bon, tout sa, sa. Atann, nou vien in ti kou lot koté la, parske la limièr lé myé osi. Ils sont de loin, ils sont de loin. Ils sont de loin, sa, ils sont de loin. Eh bon, sur La Réunion même, hein. Dans le sud. Dans le sud, Tampon. Dans le sud, Tampon. Ouais. Guy Noël Pas trop loin. Rodrigo, Rodrigo. Ouais. Sé li l'om danzéré la. Ah oui, danzéré. Ah oui, très dangereux. Roshèrshé, roshèrshé. Roshèrshé, alor, lé bon. Ok. Apré, nou na David, David. David lé par isi osi, hein ? Sort Tampon, sort Tampon. Amèn banna bat karé. Ouais. Lé bon, alor, ok. Manz in pé, manz Calix. Manz in pé. Si lé bon. Ouais, Jean-Claude, li noy in ti pé. Noy, i fo méday de fèr. Oui, oui, sa va alé la, lé bon, hein. La, sa noy ali. Non, lé pa bon. Mé la, 1 lit, 1 lit solman ? 1 lit ladan, sé, nou mèt demi la, demi a la fin. Ah ouais. Ah, zot la pèr, alor. Ah, mé sé dan le fé, sé. Mé bon. Sa tourn le bouton. Alor, Calix, tang lé bon, fini, hein ? Tang lé bon. Lé bon, alor ? Fé krout ali. Ouais. Apré nou manz. Apré nou manz ? Bin. Mé bon, de tout fason, tout lé zot pla lé déza sur la tab, hein. Tout lé pré, la. La, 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 la. Oui, oui. Voilà. Mé bon, la, nou sava, la. Bin. Charline, ou manz tango ? Oui. Hein. Ah bon, la, bin oui, ou gingn pa soir. La, sa manz pa parske moin karèm. Ou an karèm ? Poin foi. Mé bon, alor, bin, lès pou banna, alor. Bin, lès pou banna. Bon, alor, Christelle, pétèt, i manz, hein ? Christelle i manz tango. Pétèt ou pé fé la grimas. Non, hein ? Ou lès pou banna. Oui, voilà. Ah, moin osi, mi manz pa, mé lès pou banna. Donk, i vé dir ke domin, bon, ou pé tann pou banna, la, alor. Eh bin, di donk. Bon, bin, nou artrouv, alor. Oui. À bientôt. À bientôt.